І чим моцніє польський політикум таражніший. ПІС, навіть, Жонзонса партія, яка єдина в Польщі має право жондіч, але не так жондіч, як їм ще видає. Так, як вони хочуть. А жондіч так, як треба. Треба для скутечного розвою Польщі, але так, щоб словами не жуцячи, чим віці. Повсякний галас. Отим же німці. Та це час, що вони винні Польщі, Польщі сетки мільйонів, мільярдів. Полічені на кожного чоловіка, який зостав забитий в Другій війні світовій. Ілі він видав для панства би, ілі би скарбниця заробила скарбувка панства, і то лічу на мільярд. Ну так іще хорор в голові політиків, торожнєсів, вже попросту, ну, не тільки пісовських. Бо то сатисфакція лечить на то, що юж пришлядовано як офіара. І пенджіч там офіари, о, до німець допадли. Ну і що далі? Далі то, що вже подношище, тен грон ненавіщі, тен всіскі почуття встрента, причим німцям, причим жондам, причим уні, як Мендлер мовив, преч сумні європейські, преч з Брюсселем. А що далі? Далі та ненависть в душах, в огулі у поляків зостає не усатисфакціонована. То значить не виділена, як такого, поднішли, але з певністю не здольні. Бо то треба люб з німцями покучити, чим люб взьонч от них мільйони, мільярди дольців, євро. Отшкодовань, розшень, люб пшолонши, чим на зло німцям до Росії, лепі до Америці, власне ж. І то не спевнення тих подієнтих питань вобіц німців, фашистовських, яких вже давно нема, які приїли, щоб удоводнив всім, що вони не фашистовські, сирийчиків до себе. Там, де вже в той час, коли бігаємо по вулицям, вже польці, расисти і гарзом ще на тих сирочиках, які чекаємо від тієї війни, у якій поляці чекали, вони запам'ятали, що щось страшного, окропного було. І якби не та війна, то той страх розхідувався на десятки літ. Бо комуністична заклада була на білій офярах барджі горше і лічніше. Вилічення, ніж заклада хітлерівська. Того ненормального Хітлера з Бученці. І чим далі бенче збирався в душах поляках, в серцях, в розумі негативізм і гмах ненавіщі в обець німець звиклих, тим чаще люб пужий он десь в яві. Бо то ну, так і мус барзо лактво вірний польський нестета. Люб бендом біч німців десь Данські, там же туристи німецькі бендом приїжджають до Данську, видавач пінензи туристичний, бачать, як їхні пшотки вибудували там в Данську. Люб єшек дійсно, люб тих самих німцях, там же поляків приставом приймовач ну, засади до праці. І кого вони потім бендом вініли в тим в неспевненном негативізмі. Як і зараз, жон польський, неві, не знаю, що робить з тим гмахем офіарноше меншенства. Як двік його використовувач? Где, як, кеде, чи яких околічностях? А найголовніше, щоб той двік позостав ще ефективним використанням. І не раз за раз, що раз використовувач той двік, где попадне. Так рівніш і не знав жонд бритийський, лондинський, польський, що робіч, де на стороні кого, причив чого, вальчич армії Крайової. Хоча ж у окопців була слушна децизія чекач, коли шейдом війська були які, а потім самим влаштовивач там свій жонд, так повідіч. Я так мишу, були які війська, вони мали на увазі. Таком самом стратегія мала і українська армія повстанча. Були які війська пшидом, пойдом, а потім влаштовувач тут жон свій український. Нас брать от зажон національний свої терени.
Dlatego i było 400 tysięcy armia, pół, prawie milionna skierowana NKWD, żeby wyczyszczać zachodnią Ukrainę od ukraińskiego elementa, proukraińskiego, pronacjonalistycznego, co również to samo było i z żołnierzami wyklętymi, kiedy oni zostali usunięte z mapy Polski w te same czasy, kiedy miliony już Polaków biegało za tam Berutami, jeszcze jakimiś tam Gomułkami i różnie. Miliony biegało. Wszystkim było napluść, bo to taki naród, masa niestety. I Piłsudski nie zmógł za te swoje krótkie czasy zrobić z tego narodu prawdziwy, nacjonalistyczny, propolski gmach nacji polskiej. No bo wiele czasów, błędów, omany, obłędów i rozbiorów Polacy na siebie nieśli. I nie ze względu rozbiorów nawet, a ze względu kłótni za władzę, za koryto, za harcz tej szlachty, które między sobą jako psy szczekali i walczyły, a na naród było im napluć. I tak samo i w 1944 roku z powstaniem warszawskim, kiedy decyzja piwna rządu londyńskiego wyłożyć czerwonym od krwi gruzów dywanów śmierci Polaków, samych lepszych ludzi, którzy walczyły, które podjęli decyzję walczyć poprzez wszystko, wyłożyć wielki dywan pod nogi komunistów, które weszli do Warszawy pustej. Od ludzi, od budowli, tylko gruzy, trupy i masakry. Bo rozdzielili Niemców, nie dali im odejścia z powrotem, z Warszawy. Dlatego Niemcy tak zaciekli i bardzo brutalnie, rygorystycznie walczyły. Wątpię, żeby tak Niemcy walczyły, gdyby ich nie odcięto było powstańcami Warszawy. Może oni sami odeszli. Trzeba było negocjować o tym, że jedna teraz nawala. Faszyści odchodzą, teraz przychodzi nawala komunistyczna. Chociaż ta nawala komunistyczna zostawiła Polsce po niemieckie tereny. I gdyby nie ukraińska powstańcza armia, skuteczna bardzo, która walczyła może nawet i do Majdanu, i 50-te, i 40-te lata do końca, 60-te lata walczyła, częściowo bardzo, to wątpię, żeby te kresy nawet i wtedy zostali się w Polsce. Tam byłoby Przeddniestrowie, tam byłyby Rusy, bo nie tak, aby gadać. Bo to taktyka i strategia ruska. Robić zawsze gdzieś tam na końcu państw tereny bardzo sporne, krwawo sporne. Po prostu tereny uwikłane ciągle w nacjonalne i krwawe sprzeczności między ludźmi. Czyja nacja więcej, lepiej i czyje tereny należą do tej nacji. Jak również i plany Marszala, i reszta z tym powiązana, tam gdzie ludzie po prostu plecą, nie wiedząc o czym oni plecą, tak samo plecą, że biedna owieczka polska, a Zaolzie razem z Niemcami, to co, Polska nie była razem z faszystami uwikłana w tą współpracę w 1938 roku, potem z Węgrami, z faszystami wypędzała Zakarpacku, Закарпатском Україна за допомогою венгров і човгів німецьких, фашистовських, чи 19 в марці. Хорор попросту. Не відзом своїх помилок і не хцем бачити. Тільки використовуємо гмах офярноші, офяр меншенства. І використовуємо то в наженчах, в таких же, ну, нормальні аналітиці, візом, ну то ну, психічне обленде, політичне і тилі.
I chociażby w związku z tym wszystkim wcześniej prolicytowanym, u polityków polskich rządzących, teraźniejszych, nie takich jak w londyńskim rządzie, powinien być choć jakiś tlen. Oni już nie są endekami, oni narodcami. W mózgu dla podwójnego, potrójnego ruchu na tej politycznej szachownicy. A właśnie napędzając politycznego strachu odpowiedzialność teraźniejszych Niemców, którzy przyjęli politycznych wojennych uchodźców z Syrii, odpowiedzialnością tyle lat dawności i tam, gdzie sami troszeczkę uczestniczyli, za Ользі i resztę przeciw Ukraińców, дивізії гранатової польських поліцаїв, чи то ж не поляці, то ніби якби фальздуючи. То так мовить можна в агулі, жодної відповідальності нема. Обуватель, он і в Африці обуватель. А чи українець не був втеди чоловік, який приносить польській скарбовниці податки? Так, он теж був, плачив якби податки на розвиток польський, в польській скарбовниці. Польські податки, але він був українцем, для того він був випензан. Так що, як це мовить, з того погляду, що мільйони повинні за кожного, хто плачував податки, о-хо-хо. І зараз, підношен такий великий хаос проти німців, теражніших, які, принаймні, вони зараз, через Ангелу Меркель, в Європі тримають, якби так, гмах, прикладу і наполягаємо на інших таких придавчинь малютких країв, які ніс незначенці в Європі, вони маріонетки були кому, бо вони праві не були нігде, як принаймні польська королівська, нігде не були такими крулями Європи, як Польська, Літва, там є ще в Чечні до Польщі Україна з Русі Київській, то значить, що чим моцніше зараз поляці, і інні можуть теж долучитися, що до поляків буде медійне і справді ціла Європа до того долучитися. Ну теж така Європа змаріонеткована всіма, то тим більше мені достане ще полякам в тих розширеннях контрибуціях. Бо не потім і поляці в Німчах заробимо, бо бідніші краї Німці бендом. А з другої сторони, Німці тим більше бендом фінці прихилялися до Росії. І вони то роблять умів. А то значить і вплив медійний російський, який, власне, вже не випендиш так, як німецький вплив в Польщі. Вплив російський більше цього вінкшого і більше цього страшного для звиклих європейчиків, ніж вплив німецький в медіях. І, напевно, вважаємо, що як і жонт лондинський, як і жонт ендецький, як і жонт рівніш з часів маршалка Пілсудського не умів, не потрапив розмовляти з німцями, так і до пера не умів, не потрапив, бо містете польська, польський жонт відчува комплекс непевно вартоші в обіц німців. І всі ці кмахи, що чим німців і розмови, виглядаєм тільки як більш жалосний, а не скутечний. І ділаєм, впливаєм рівніш як на розвагання самої Унії Європейської. Там, де Польська без ктурей Унії та Європейської, бо Польська то не Велика Британія, а обок самі вічі кто, не потрапив скутечні ще броніч. Прочив заглади хибридової, не хибридової, були які, бо Польська не сам спуйна. Бо балаган шрюд, шрюдку польське з часу Пілсудського, то як і вже звичай. Ви побачите в програм, куди студія польська. Які джади там, яка баба, там ненормально, цілий час бреді, по півгодини. Ну такі бредні, що вже попросту, ну, головою ж, блін, готующе, мозг готующе. А вона там чонглі, бреджі, бо вона ж з народу, її не можемо вижучити, бо вона глас народу, бо педальські медіа зачнуть мені питати, о, там тебе вижучили, так, вона меншині. І так все то покренцано, покренцовано. Польська далі є знівелена. Наша ситуація є дуже драматична, а
korzenie tej sytuacji, jaką mamy dzisiaj, tkwią w tamtych tragicznych dniach, czyli po prostu w zdradzie aliantów. Dalej mamy kontynuację porządku jałtańskiego i musimy sobie zdać z tego sprawę. Czy to, że jesteśmy w Unii Europejskiej, nic nie zmienia? Kto dyktuje warunki Unii Europejskiej? Warunki Unii Europejskiej dyktują Niemcy. W jaki znaczy porządek pojałtański jest oparty na zbrodni i na zdradzie. Polska została zdradzona, zniewolona. Polska nie miała swojego państwa. Teraz próbujemy odzyskać zaledwie i dalej jesteśmy zniewalani. Przecież to, co robią w tej chwili, prawda, przedstawiciele partii, no powiedzmy tych, które dążą no, wszelkimi siłami do zamieszek, no to wszystko wskazuje na to, że to są obce wpływy w tej chwili w Polsce. Także jest porządek pojałtański, jest zbrodnia, jest zdrada i w tej chwili musimy dążyć do tego, żeby ujawnić korzenie tej tragicznej rzeczywistości. Jest rzeczywistość oparta na pozorze, na fikcji. Jest ucieczka przed prawdą i tak jak przypominamy sobie, co mówił Churchill, pragniemy, żeby te wartości wyzwolenia, wolności, demokracji nie zostały zaprzepaszczone w słynnym przemówieniu właśnie w dzień odzyskania wolności, na którym nie było oczywiście, nie byli zaproszeni Polacy. Natomiast te wartości zostały zaprzepaszczone i w tej chwili naszym zadaniem jest demaskować ten fałsz. Jeżeli nie zdemaskujemy, jeżeli nie dojdziemy do tych wartości, o które walczyła Polska, a o tym mówił Sosnkowski w swoim słynnym rozkazie numer 19 1 września 1944 roku. Polska przystąpiła do wojny wobec zachęty Brytyjczyków i otrzymawszy ich gwarancję. Polska nie dostała żadnego wsparcia. Polska właściwie została wydana na samotną, tragiczną walkę. I co mówi Sosnkowski? Przystąpiliśmy do walki, bo wierzyliśmy, że światem i dalej wierzymy, bo nie może się nam to pomieścić w głowie, że taka obojętność na zagładę narodu, który walczył na tylu frontach, że taka obojętność jest możliwa. Przystąpiliśmy do walki, bo wierzyliśmy, że światem rządzą prawa moralne. Nie chcemy waszych zapewnień, że nas wspieracie. Żądamy broni i żądamy amunicji. Ale dalej wierzymy, że ta nadzieja na wasze wsparcie nie zostanie narodowi polskiemu odebrana. Niestety ta nadzieja została odebrana. Polacy zostali wydani na łup sowieckiej okupacji. Zostali zamordowani. Pani Barbaro, pani... Polska wygląda często jako dzieciak, jako dzieci, jak Białorusy mówią, jako dzieci. Że wiele hałasu wtedy, kiedy czują zaplecze mocnego gracza, w tym wypadku Trumpa, Ameryce. Ale sama graczem nie jest. I kiedy to granie przychodzi na inną część szachownicy, do innego wpływu, to Polska znów milczy i jak to tak zacisza ten hałas. I ja właśnie w ogóle cały czas zadziwiony, dlaczego Polska milczy, tak twardo milczy, że to właśnie faszystowskie Niemcy odkryli katyńską zbrodnię. Właśnie dzięki im ujawniło się to. Dlaczego tak? Iz-za tylko terenów. A że ludzie, ludność, wspólność narodowa to już nie liczy. I również banderowcy, wątek, takie, że oni walczyły za Kresy Wschodnie, za te tereny, Lwów, nie tylko jako jakieś domniemane Daniły Halewskiego z czasów starodawnych, starożytnych, ukraińskie tereny to były zafundowane od Rusi Kijowskiej, a Kresy to był jedyny teren dla odnowienia Ukrainy samostійnej, niepodległej, byli choć jakiej Ukrainy, która by miała choć jakieś centrum проукраїнськовши, щоб потім одродити і Русь Київську. От натарча царського, московського, кремлівського і Білеяківського. Ні, для поляків то креси старожитні, королівські. То часть через били цо, через били кого, через труп били чого, кого
by kto on ni był, strategiczny partner, lub byle kto, nie można oddawać mu. Tak nie musi być. Taki rozkład. Dlatego mój plac, że cały czas trzeba opierdalać normalnych Polaków, żeby oni nareszcie siebie przestali ośmieszywać na arenie międzynarodowej i przed swoimi następnymi pokoleniami. Również to stosuje się i Ukraińców, bo nie dali się niewolnicy, były raby, oni nie mogą bez tego, żeby ich nie opierdalał byle kto. Oni bez tego żyć nie mogą, istnieć. Oni cały czas bez opierdaleń robią wielkie pomyłki, śmieszne, na całej międzynarodowej arenie. Tam, gdzie swoich takich niewolników też, full, wiele, które robią pomyłki. I jeszcze Polska, jeszcze Ukraina. I kiedy ich chwalisz, oni pierwsze parę dni chodzą takie, tacy na wyższości przy podniesieniu, a potem przez 100% jakiś malutki czas biorą jakieś ki i chodzą z nim ta po tej Europie. My wielcy, my do lala. My obrazek wolności, sprawiedliwości. My idziemy naprzód do zwycięstwa. Nam marszałek Piłsudski, nam król Sas. I tak oni do lasu idą i znów z lasu, z powrotem. I wchodzą na międzynarodową arenę. A tam wszyscy gracze patrzą, patrzcie, Polak idzie, idzie. I wszyscy, ja was wszystkich widział. My idziemy. A gdzie ty idziesz, Polak? Na wschód? Nie, tam bandery. Gdzie tam? My jesteśmy wielki. A gdzie ty idziesz? Na północ? Nie, tam kurde zimno, tam Szwedzi, dackie króle też nas zganiali. To gdzie ty idziesz? Na zachód? Gdzie zachód? Tam Niemcy, kurde, faszyści. No na północny wschód tam Rosja. Na południe, gdzie tam Włosze? My ж tam już były. Tam Syria, tam Arabowie. To gdzie ty idziesz? My idziemy naprzód. A gdzie ten przód? Z przodu! No, no dobrze, idź, idź sobie, Polak, dobra. I on tak idzie, śpiewa wszędzie. A tam gracze międzynarodowej, europejskiej areny chowają się od tego Polaka i sami coś tam patrzą, idzie Polak, oni tak poczekają, Polak przeszedł i oni znów swoje tam decyzje tego siebie. Wszędzie tak. Z tymi, kto tylko uwolnił się z niewolnictwa. Tak było i tak teraz, jak właśnie i po Solidarności przyszli judomafijne robaki, które okradali Polskę, również oni, ta Polska sama im dała do okradania, naci, żyjcie. I również teraz Ukraina tak samo postępuje. Ten samy rząd Poroszenka, robactwo judomafijne, tak samo okrada Ukraina. Tak samo zawiódł Majdan, jak i Solidarność zawiódli, kto tam był, Kwaśniewski, tam Lechy, Bolki, Lulki i etc. Ale wychodząc z tego, z takim samym gmachem postkolonializmu, postniewolnictwa, z takim gdzie ty idziesz, taki szurnięty, jak ta baba ze studii Polski. Tak też daleko nie zajdziesz. Do durki raczej, do domu wariatów z zaburzeniami psychicznymi. I tyle. Lub do Rosji. Tam wszyscy tacy. Tam cała Rosja putinowska. To dom wariatów, ale który ma ropę. I na to wariactwo też zgadzają się na rosyjskie. Tyle.